Inilah rekaman menegangkan saat peluru artileri Rusia nyaris menyambar pasukan Ukraina yang tengah menyerang. Rekamannya beredar di Telegram pada Kamis 30 Maret 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan pasukan Rusia meluncurkan serangan mendadak untuk mengusir pasukan Ukraina dari posisi mereka. Rentetan serangan diluncurkan artileri Rusia. Peluru meledak beberapa puluh meter dari pasukan Ukraina. Jelas keterangan unggahan. Beruntung tak ada korban jiwa dalam serangan ini. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Perang Rusia dan Ukraina semakin memanas pada hari ke-401. Kiev semakin kewalahan menghadapi serangan bertubi-tubi yang dilakukan Kremlin. Мобилизованы! Кто командир? Тисячі кубометрів води, через що 70% Мобилизованы! Кто командир? тисячі кубометрів води, через що 70% населених пунктів, які отримують воду саме з Дніпра, можуть залишитись без доступу до питної води. Ще більшою є атомна загроза. За всі ці рази це важливий і політичний меседж. До практики ми зараз перейдемо, але політично це дуже важливо для України, для нашого суспільства. Важливо. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.